Mv baac se gorngv mbuo za'gengh mv bieqc hnyouv nor, tov mbuo mingh mbuo haih longc bangc ziex kang longx nyei, bun mbuo gauh nyei hnyouv camv. Hnoi yie haih zutv zunv fai mbenc daaih, ninh mv nangc hnangv naaiv gu'nyuoz Ging-Sou muonc mingh, yie cou-cou deix dorh daaih bun mbuo mangc nor. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou, mbuo mangc Ging-Sou hiuv jienv, mbuo zoux mingh jangx jienv oc. Yie zoux naaiv daaih nor benx mbuo zunv nyei baac bun mbuo haih mangc duqv gauh nqaengc fai gauh fatv deix, beiv taux mbuo se benx dauh yiem norm qangx ziangh hoc mbuo sienx Yesu mienh. Mbuo yaac haih benx naaic dauh dorn-faix mingh wuov, dorh zinh nyaanh mingh maaic nzengc fai, dorh nyaanh mingh longc nzengc fai, mbuo aengx maaih hnamv nzuonx fai, mbuo aengx maaih taux gorngv mbuo aengx jangx taux mbuo nyei die maa naaic maaih nyanc hopv longx nyei, mbuo jangx taux fai. Naaiv benx ninh mbuo naaic bun mbuo. Yie an jienv bun mbuo mangc naaiv gorngv taux hnangv haaix bieqc taux ziangh maengc oc, benx siang ziangh maengc nor, biux mengh nyei waac fai porv mengh nyei waac yiem naaiv. Da'yietv nyungc se maaih zieqv duqv Tin-Hungh oc, zieqv duqv Tin-Hungh. Yie longc zunv yiem 11 mingh taux 13 yiemc. Mingh da'nyeic norm muoz-deic gorngv taux zieqv mv duqv ganh, se yiem wuov 14 wuov yiemc, haih nuqv taux gorngv taux porv mengh. Liuz da'faam wuov norm muoz-deic gorngv taux zieqv duqv ganh yaac zieqv mv duqv Tin-Hungh. Hnangv nor, mbuo hiuv duqv gorngv yiem 14 wuov borqv jienv mingh taux 20 yiemc. Liuz mingh taux wuov, da'feix norm muoz-deic gorngv Tin-Hungh hnamv taux mbuo fai weic mbuo haaix dauh. Hnangv nor maaih zutv norqc waac se weic bun mbuo ganh duqv longx hnangv nor. Yie oix gorngv bun mbuo gorngv hnangv haaix duqv bieqc siang ziangh maengc. Mbuo naaiv dauh dauh mbuo puix duqv bieqc fai duqv, mv gaengh zeiz dauh dauh mbuox mbuo hnangv nor. Mbuo duqv hnangv haaix nor duqv bieqc fai bieqc siang ziangh maengc nyei muoz-deic fai gorn-ndoqv. Da'hnangv deix i dauh dorn nor, ninh duqv ninh nyei die naaic zorng-mbenc ziangx bun ninh naaic longx nyei jaa-dingh, maaih camv nyei, maaic daaih yietc zinh camv nyei mv baac norm hnoi naaic mbuo nduov oc, mingh maaic daaih horv jienv faix zoux nyei haih mingh saau aqv, hnangv nor mingh saau zoux ei ganh nyei hnyouv hnangv nor. Haih bun mbuo gorngv mv deix jauv naaic ninh mbuo mv zieqv Tin-Hungh nyei jauv naaic se yiem taux mbuo Giduc mienh, sienx Yesu nyei mienh, nyei muoz-deic, gorn-ndoqv. Maaih yie gorngv hnangv haaix nor weic zuqc mbuo naaiv mv zeiz dauh dauh haih bieqc siang ziangh maengc nyei muoz-deic, se weic zuqc mbuo dongh zipv Yesu zoux Ziouv liuz wuov deix za'gengh ei jienv zoux yaac buatc zieqv duqv longx nyei Ziouv ganh benx mbuo nyei Njoux Ziouv, yaac mbuo nyei haaix nyungc yaac taaih Tin-Hungh nyei wuov nyungc, mbuo za'gengh haih duqv bieqc mingh yiem norm siang ziangh maengc mi'aqv. Liuz ziouc maaih dongh wuov muoz-deic mbuo zipv Yesu zoux Ziouv mv baac ziouc zuqc maaih mv hiuv duqv Yesu fai Tin-Hungh dauh, mbuo mv haih ei jienv zoux, mbuo yaac mv mbuoqc, cuotv mingh zoux sic mbuo yaac mv taaih, bun Ziouv Yesu zipv jangx naaic. Naaiv yietc nyungc norm bouc se yiem naaic mbuo qiemx zuqc wuov, mbuo hiuv camv jienv mingh oc. Naaic nor, mbuo qiemx zuqc mbuo hiuv camv jienv mingh. Liuz da'faam maaih nyungc se bun taux mbuo nyei fu'jueiv, mbuo duqv zipv Ziouv daaih liuz, mbuo duqv Ziouv nyei qaqv yiem mbuo sie jienv fu'jueiv haih mbuo daaih. Liuz mbuo benx fu'jueiv nyei mienh, mbuo mv gaengh duqv tuiv yienc, mbuo mv gaengh duqv zipv Yesu zoux Ziouv, Mbuo oix zuqc hoqc hiuv, mbuo benx fu'jueiv mienh hoqc hiuv daaih, mbuo oix zuqc zipv dauh Yesu zoux Ziouv, bun mienh dorh mbuo zipv Yesu zoux Ziouv. Mv zeiz gorngv mbuo naaic hlo daaih mbuo yaac benx dauh Yesu mienh, mv gaengh zeiz. Se gorngv mbuo mv zipv, za'gengh mbuo mv bieqc hnyouv, mbuo zuqc zipv Yesu zoux Ziouv. Se gorngv mbuo hiuv, mbuo haih nyiemc zuiz, mbuo haih zipv Yesu, yaac benx hnangv nor. Mbuo gengh hiuv, mbuo zuqc hoqc hiuv camv. Mv zeiz mbuo gorngv mbuo bieqc naaiv, mbuo zaangc Ziouv naaic mbuo yaac benx dongh wuov duqv zipv ziangh maengc. Mv zeiz hnangv nor. Weic haaix diuc? Se weic mbuo gorngv maaih deix naaic, mbuo sienx jienv Ziouv naaic, mbuo maaih hiuv yienc da'yietv nyungc. Da'nyeic daaih naaic, mbuo haih hoqc hiuv ei jienv zoux jienv mingh. Nyungc zoux haaix nyungc maaih deix naaic, gorngv sienx jienv Ziouv bieqc naaiv zoux leiz-baaix nyei yaac mv bieqc hnyouv, yaac mv buangv hnyouv, yaac mv zieqv duqv, yaac mv taaih, yaac mv buoqc naaic, za'gengh zeiz dongh sienx Yesu nyei mienh fai? Naaiv benx norm mbuo naaic yaac njaaux mbuo, yaac bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo dingx laaih mbuo leih go Tin-Hungh ndongc haaix, mbuo yaac mv zieqv duqv mbuo benx zuiz Tin-Hungh, yaac zieqv duqv gorngv mbuo dorngc Tin-Hungh ndongc haaix nor. Naaiv se dongh mbuo qiemx zuqc gorngv taux Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo. Yie oix dorh mbuo bieqc da'yietv kang, da'yietv kang nyei wuov mouz-deic se gorngv sieqv mv duqv Tin-Hungh, se yiem 11 taux 13, se maaih buo norm a'leiz. Da'yietv norm a'leiz se gorngv taux mbuo oix bun Tin-Hungh, oix Tin-Hungh bun nyungc-nyungc mbuo, mbuo oix Tin-Hungh bun nyungc-nyungc mbuo. Naaiv haih nuqv taux dongh wuov mbuo maaih nyei fiem-fingx, hlo nyei fiem-fingx fai loz-maengc mbuo sienx yaac ei jienv zoux nyei wuov. Hnangv nor naaic, mbuo buatc gorngv mv norm naaiv mbuo oix duqv Tin-Hungh fai oix Tin-Hungh bun nyungc-nyungc mbuo naaic, haaix nyungc naaic mbuo tov hnangv, mv baac mbuo mv tov oix mbuo maaih hnyouv oix ei jienv Ziouv nyei eix zoux, fai oix tov Tin-Hungh bun yie haih zoux ei Ziouv nyei eix. Norm mouz-deic za'gengh aqc jiex bun mbuo. Hnangv ih hnoi mbuo gauh camv yaac se gorngv wuov mbuo maaih baengc zingh gamh nziex yaac mv heuc daux gaux. Se gorngv mbuo maaih baengc zingh mbuo sienx Ziouv nyei mienh, da'yietv nyungc mbuo oix zuqc sienx, da'nyeic daaih nor mbuo oix zuqc gorngv Ziouv naaic maaih qaqv mbuo kaux bangc Tin-Hungh. Naaic se benx da'nyeic nyungc mbuo kaux Ziouv nyei mienh. Hnangv nor naaic, mbuo buatc gorngv nyungc-nyungc yiem Ziouv nyei wuov hatc maaz ga'ndiev maengc, mbuo haih qiemx zuqc sienx caux bangc Tin-Hungh. Liuz hnangv nor naaic mbuo sienx caux bangc Tin-Hungh, yiem mbuo nyei sin zaangc caux sienx fim nyei jauv i nyungc, mbuo nyei lingh wuonh caux wuov orv sin nyei buonc i nyungc, maaih camv mbuo haih bieqc hnyouv dorngc fai mbuo haih mingh longc dorngc naaic hnangv nor maaih. Wuov naaiv se dongh haaix nyungc? Se dongh mbuo hnangv gorngv, mbuo zanc-zanc jouh caux bangc Ziouv, tov Ziouv nyei ziangh hoc naaic, mbuo mv zeiz jouh haih tov Ziouv tengx mbuo gorngv taux sienx fim nyei jauv, nuqv mingh taux lingh wuonh nyei jauv, hoqc hiuv taux sienx fim nyei jauv, hoqc hiuv taux Tin-Hungh oix ei jienv zoux nyei jauv mv maaih. Zoux fai za'gengh mv maaih nyungc, zoux bun mbuo aqc jiex camv jiex se dongh naaiv aqv. Dongh wuov Ziouv buatc dongh qiemx zuqc nyei se dongh naaiv aqv. Liuz, da'nyeic nyungc se taux orv sin se gauh camv jiex. Mbuo tov nyei se yiem taux mbuo zoux nyanc hopv nyei jauv, seix zaangc nyei jauv, tov Ziouv tengx mbuo haih maaih gaeng-zuangx camv, maaih saeng-kuv camv, maaih naaiv nyungc maaih wuov nyungc camv, mv baac mbuo mv buangv hnyouv, mbuo mv bungx hnyouv gorngv naaic za'gengh duqv daaih, za'gengh Tin-Hungh dongh mbuo daux gaux tov nyei wuov. Maiv fai mbuo zanc tov gorngv sienx gorngv naaic Tin-Hungh nyei daaih yiem mbuo maaih daaih, fai yiem hmuangv doic, baengh orn, wangc siangx, dongh hnyouv nyei jauv naaic daaih. Liuz mingh taux mbuo nyei sin zaangc maaih nyei baengc zingh aqv. Mbuo zanc-zanc taux tov mienh muoz, fai mbuo ganh tov mienh muoz tengx mbuo, fai mbuo ganh taux tov Tin-Hungh tengx mbuo naaic, zanc-zanc gorngv taux gauh jienv naaic gauh hlo jiex, zanc yiem mbuo jiu-baang fai yiem mbuo sienx fim taux baengc zingh nyei jauv. Hnangv nor, maaih deix zungv zeiz hnangv nor, mv baac za'gengh maaih qangx ziangh hoc mbuo liemh zungv bangc, liemh zungv bangc Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv, liemh zungv tov Tin-Hungh tengx mbuo, mv baac mbuo hungx jienv naaic, hnangv naaiv wuov mbuo sienx jienv Tin-Hungh mbuo zuqc mingh ndie-sai biauv hnangv. Hnangv nor, naaiv aqc jiex gorngv taux dongh wuov, mbuo za'gengh hnangv haaix bieqc yiem wuov siang-siang maengc nyei jauv naaic, mbuo oix zuqc kaux bangc buoqc dauh Ziouv, wuov weic dauh Ziouv ziangh yiem mbuo. Hnangv nor, naaiv se gorngv taux mbuo oix duqv Tin-Hungh bun nyungc-nyungc mbuo, mv baac nyungc-nyungc Tin-Hungh bun mbuo mbenc ziangx maaih nzoih yiem norm lungh ndiev fai norm la'beiv, mv baac mbuo zieqv duqv, mbuo gaengh zipv duqv, mbuo gaengh buatc duqv mengh gorngv za'gengh naaic heuc daaih. Liuz hnangv naaic mbuo fungc hnyouv, liuz mbuo ziouc mv taaih, mbuo mv oix zoux nyei. Liuz da'nyeic gorngv taux, mv baac mv oix bun Tin-Hungh dorh mbuo. Liuz da'faam, ei ganh nyei loz-maengc, dongh mengh dauh yaac ei jienv ganh nyei lorz butv zoih nyei jauv mingh oc. Hnangv nor, naaiv mbuo buatc gorngv taux mbuo nyungc-nyungc naaic mbuo oix Tin-Hungh bun nzengc mbuo, tengx nzengc mbuo. Mv baac zien-zien nor mbuo mv oix bun Ziouv dorh mbuo benx mbuo nyei Ziouv nyei maengc. Naaiv se benx qiemx zuqc nyei da'yietv bieqc taux da'nyeic bieqc nyei a'leiz nuqv taux mbuo. Se gorngv mbuo benx gorngv za'gengh hnangv jangx yie gorngv nor, benx da'yietv nor mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh nyungc-nyungc, oix Tin-Hungh bun mbuo nyungc-nyungc. Nor mbuo za'gengh oix zuqc hiuv duqv gorngv naaiv Tin-Hungh mi'aqv, naaiv benx Tin-Hungh mi'aqv. Liuz haaix nyungc horpc zuqc benx Tin-Hungh nyei, mbuo zuqc bun Tin-Hungh horpc zuqc zoux wuov. Tin-Hungh bun mbuo, mbuo oix zuqc zoux ei. Tin-Hungh heuc mbuo zoux haaix nyungc mbuo ziouc oix zuqc zoux. Tin-Hungh nyungc oix dorh mbuo, oix goux mbuo, haaix nyungc mbuo mingh bun Ziouv goux dorh mbuo. Hnangv nor cingx daaih gorngv, mv baac mv oix bun Tin-Hungh dorh mbuo. Daaih oix die maa douc mbuo, uix mbuo, mv baac mbuo maiv oix muangx die maa nyei waac. Hnangv nor, mbuo hec nyei, goux longx mbuo nyei, mbuo oix die maa bun zinh bun nyaanh mbuo, dorh mbuo mingh naaiv mingh wuov nziaauc, fai oix duqv naaiv duqv wuov, lui-houx longx nyei, jaa-dorngx longx nyei, mv baac zien-zien oix ei domh mienh njaaux, domh mienh dorh horpc nyei naaic mbuo mv zuqc muangx. Mbuo mv ei naaic, naaiv mbuo buatc horpc mienh fai zuqc fai mv zuqc. Hnangv nor mbuo naaic cingx daaih dauh dauh laanh laanh mienh naaic mbuo qiemx zuqc, qiemx zuqc Ziouv nyei za'eix, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo. Mv baac zien-zien mbuo ei nyei jauv naaic mv maaih yietc deix hnangv nor. Norm maengc fai norm mouz deic naaic mv maaih yietc deix aqv. Hnangv naaic bun cing gorngv mbuo zieqv duqv, zieqv duqv Tin-Hungh nyei eix hnangv nor. Liuz cingx daaih gorngv ei ganh nyei wuov loz-maengc fai loz-hnyouv, mbuo kungx douh mengh dauh, douh mbuo ganh duqv longx, douh mbuo butv zoih nyei jauv, fai douh mbuo ganh maaih banh zeic nyei jauv, gunv zoux jienv mingh. Hnangv nor, bangc Ziouv daaih bangc, kaux Ziouv daaih kaux, ei mbuo nyei eix zoux daaih gunv ei mbuo nyei eix zoux. Mbuo loz-fiem fingx ei jienv hnangv nor zoux daaih gunv ei wuov zoux jienv mingh. Ninh hnangv nor, naaic mv maaih diuv yietc, mv maaih ganh nyungc zoux duqv daaih. Hnangv nor naaic za'gengh bun cing maaih ziex nyungc gorngv, yie hnamv longx Tin-Hungh nyei, mv baac cuotv ndau naaic mienh buatc mbuo naaic dauh dongh mbuo mv zieqv Tin-Hungh, ninh dongh naaic yiem mbuo zoux sic cuotv, gorngv nyei waac cuotv. Bun mbuo bangc kaux Tin-Hungh naaic za'gengh aqc jiex, mv baac tov Tin-Hungh tengx qaqv mbuo, haih bun mbuo hnangv nor haih souv duqv wuonv, yaac bun mbuo haih zieqv Tin-Hungh camv jienv mingh, mbuo haih zoux horpc Tin-Hungh eix. Liuz mbuo yaac haih bun qiemx zuqc Tin-Hungh tengx nyungc-nyungc mbuo, mv baac mbuo oix zuqc nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc oix zuqc bun Tin-Hungh dorh mbuo mingh duqv horpc, gan yaac haih sienx duqv horpc Tin-Hungh nyei deix, zoux cuotv sic bun Tin-Hungh mbuo duqv zipv aengx laangc yiem mbuo nyei maengc cuotv. Liuz da'nyeic norm mouz deic gorngv taux zieqv mv duqv mbuo ganh fai ninh ganh nyei maengc. Gorngv ninh ganh norm a'leiz yie gorngv mbuox mbuo, maaih laanh baav mienh yiem mbuo jiu-baang doic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, maaih deix yiem mbuo jiu-baang fai yiem ganh norm jiu-baang, naaiv fai mbuo siang-sienx fai sienx Tin-Hungh daaih. Naaiv ninh mbuo gorngv ninh mbuo naaic hiuv Tin-Hungh ndongc haaix longx, ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih ndongc haaix lauh, ninh mbuo naaic zoux duqv Tin-Hungh bun ninh zoux duqv nyei banh zeic ndongc haaix longx. Naaiv mbuo muangx muangx zaah ninh nyei waac, aav dangh mbuo buatc ninh naaic bun cing naaic ninh ganh zungv zieqv duqv ninh ganh benx zuiz-mienh, zungv zieqv duqv ninh ganh leih Tin-Hungh ndongc haaix go. Naaiv mbuo za'gengh qiemx zuqc mv norm dorngx naaic gorngv mbuo ganh naaiv yiem 14 yiem sou naaiv maaih buo nyungc. Da'yietv nyungc, ninh zieqv duqv ninh ganh se gorngv, yie naaic duqv bungx nqoi ziouc sueih ganh oc. Duqv bungx nqoi daaih nor sueih ganh nyei apv eix zoux jienv mingh aqv. Naaiv ninh zieqv duqv ninh ganh se benx dongh wuov duqv longx fai yiem longx nyei jaa-dingh. Maaih diex maa goux jienv longx nyei, mv baac ninh ganh zieqv duqv ninh ganh zoux dorngc nyei jauv, sueih ganh zoux. Hnangv nor, yie duqv bungx nqoi daaih ziouc hnangv nor sueih yie ganh nyei apv eix zoux jienv mingh aqv. Mv norm dorngx naaiv ninh zieqv duqv ninh ganh se benx dongh wuov Jiez gorn zoux dorngc, jiez gorn mingh dorngc. Jiez gorn naaic ziouc zuiz Tin-Hungh, ziouc zuiz diex maac. Ninh hnangv nor, da'nyeic daaih maiv maaih haaix dauh haih gunv duqv yie. Yie naaic oix zoux haaix nyungc yaac duqv, sueih yie zoux. Oix mingh haaix ndau naaic sueih yie mingh, weic zinh nyaanh yie maaih camv, jiem nyaanh yie maaih camv. Deic-bung haaix nziaauc nyei dorngx yie qiemx zuqc mingh, oix mingh haaix duqv haaix, mingh haaix ndau duqv haaix ndau. Yie leih cuotv die maa mbuo mi'aqv. Zinh nyaanh yie duqv maaic daaih saauv daaih nanv jienv yiem yie nyei maengc mi'aqv. Hnangv nor, mbuo buatc gorngv ih hnoi naaic yie duqv Yesu Giduc bungx nqoi daaih, yie sienx jienv Yesu naaic yie leih duqv Tin-Hungh goux jienv yie, liuz yie ganh gunv jienv yie naaic yie ziouc haih bungx waac-maux, haih gorngv yie mienh bungx mienv mborqv zuqc yie, haih ndouv haih zoux naaiv zoux wuov duqv. Hnangv nor, sueih mbuo nyei eix bungx nqoi mingh zoux deix jauv. Mbuo maiv, wuov ndau wuov, maiv bun Tin-Hungh dorh mbuo, maiv bun wuov Tin-Hungh longc mbuo. Hnangv nor, mbuo fih haiz hungh heic dingc aqv, mienv yaac mv zuqc sipv. Loz-leiz nyei fiem-fingx a'leiz naaic, ei-douh naaic mbuo yaac mv zuqc aqv. Mienh gengc mienh gec haaix nyungc mbuo yaac mv zuqc zoux aqv. Nyanc naaic daaih sueih nyanc jienv mingh aqv. Mv baac daux kaux mbuo yaac daux kaux nyanc hnaangx naaic mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo cuotv jauv faaux njiec mbuo bangc, mbuo yaac mv bangc Tin-Hungh, mv kaux Tin-Hungh. Maiv bangc Tin-Hungh nyei qaqv, mv bangc Tin-Hungh ganh zeic. Mbuo sueih zoux jienv mingh, zoux jienv mingh mv benx aqv, guaix mbuo nyei auv aqv. Zoux mingh dangh naaic duqv buangv hnyouv guaix mbuo nyei nqox aqv. Zoux jiez gorn nyei naaic ninh nyauv jienv mingh. Hnangv nor naaic mbuo nyungc-nyungc mbuo buatc naaic mbuo hiuv duqv gorngv ei mbuo ganh nyei eix fai sueih mbuo nyei eix naaic zoux jienv mingh naaic mbuo maiv maaih haaix dauh haih dangv duqv jienv mbuo. Liuz mbuo ganh maaih banh zeic zoux jienv mingh naaic borngz jienv mingh aqv. Mbuo buatc naaic za'gengh aqc jiex henv nyei. Daaih hnangv yietc dauh domh ngongh gouv mbuo wuonc gorn naaic ninh cuotv ndau ninh ging tiuc domh gorn naaic borngz mborqv laanh baang naaic borngz jienv mingh. Weic zuqc henv ninh za'gengh henv dangh norm ziangh hoc se weic diuv ninh duqv bungx nqoi daaih liuz sueih ninh nyei eix zoux. Da'yietv da'nyeic maiv haaix dauh gunv duqv ninh, naaic ninh maaih domh qaqv. Naaic ninh nyei qaqv se nyungc ninh maaih gaux zinh nyaanh. Zinh nyaanh camv daaih ninh oix mingh haaix duqv haaix, zoux haaix nyungc duqv haaix nyungc. Zoux gorn naaic zinh nyaanh liuz mingh hnangv nor zoux, hnamv nzuonx, zieqv duqv, jiez gorn, ziepc zuiz Tin-Hungh hnangv nor. Naaiv yietc nyungc dongh wuov mbuo qiemx zuqc hiuv nyei jauv. Ninh gorngv taux maiv gunv hungh fai faix se ei nzengc yie ganh. Hnangv nor, oix zoux haaix nyungc duqv, oix zoux faix zoux hlo nyei sic zoux duqv nzengc. Yie sienx gorngv mbuo yiem naaiv lunx nyei mienh, gox nyei mienh, mbuo maaih deix mbuo buangh bienx daaih. Lunx nyei mienh mbuo yaac maaih ceux jiex cuotv daaih mbuo buatc hnangv nor. Liuz mbuo mv hiuv gorngv maaih Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv. Mv baac yie sienx gorngv maaih camv ih zanc mbuo zieqv duqv gorngv maaih Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Sueih mbuo nyei hnyouv zoux naaic, zoux jienv mingh naaic gengh dorngc, maaih leiz naaic gauh hingh gauh henv jiex. Mv baac mbuo zieqv duqv daaih nor mbuo buatc mbuo gengh borngz jiex leiz, domh leiz, hungh jaa nyei leiz. Mv baac Tin-Hungh nyei leiz aengx jiex ndaangc ziex dangh yiem naaiv. Ging-Sou nyei waac mbuo yiem naaiv gorngv, yiem naaiv muangx, mv benx haaix nyungc. Mv baac wuov, mbuo mv ei nor gengh ziepc zuiz Tin-Hungh naaic daaih yiem jienv ndui jienv naaic aqv. Liuz wuov ziepc zuiz mbuo nyei diex maac nor, mbuo gengh gorngv gengh heuc taux mbuo nyei m'normh dueiv daaih fai yiem jienv ndau. Mv baac se gorngv Tin-Hungh naaic yiem Ging-Sou njaaux mbuo, nuqv mbuox mbuo hnangv. Mv baac ninh mv hnangv die maa za'gengh heuc mbuo yiem ndau. Mv baac ninh ndui jienv naaic taux setv mueiz Yesu daaih nyei ziangh hoc za'gengh cuotv daaih mbienc mengh naaic. Mbuo hingv naaic mbuo goiv winh nzuonx fai mbuo za'gengh mbuo mv haih hiuv duqv gorngv wuov mbuo nyei maengc naaic hitv naaic mbuo oix mingh haaix aqv. Mv baac daaih hiuv jienv dingc zuiz nyei jauv, yiem Tin-Hungh nyei domh qaqv ga'ndiev maengc naaic hnangv nor mingh wuov gamh nziex fai gamh nziev yietc liuz mv haih tiuv yienc nyei jauv nyei dorngx. Mv baac mbuo buatc naaiv gorngv zieqv mv duqv ganh ninh maaih nyei a'leiz za'gengh sueih mbuo ganh nyei za'eix. Mbuo buatc sueih mbuo ganh nyei eix naaic se eix atv eix zoux. Yiem naaiv se gorngv mbuo benx mbuo zoux dorn zoux sieqv, mbuo zoux auv zoux nqox, zoux die zoux maa, zoux ong-gux, mbuo zoux fu'jueiv, mbuo buatc mienh yiemc mienh yiem mbuo nyei ga'hlen maaih haaix nyungc mbuo zuqc lomh nzoih tengx jienv zorc, tengx jienv mbuox yiem mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo mv douh gorngv ei mv deix Ging-Sou jauv zoux nyei sic, zoux daaih ziqc zuiz camv haic hnangv nor. Liuz da'faam mouz deic gorngv zieqv mv duqv ganh yaac zieqv mv duqv Tin-Hungh nyei jauv, ninh mbuo zoux nyei jauv yiem 14 taux 24 naaiv, 20 naaiv gorngv ninh mangc duqv buatc gorngv maaih biei nyungc a'leiz. Diex naaic ngorc hnaangx, yie ganh nyei ngorc hnaangx, yie nyei nyaanh yaac nzengc nzengc mi'aqv. Ninh jiez gorn zieqv duqv yietc nyungc, dongh wuov ninh ganh mv deix jauv naaic ninh mv hiuv duqv gorngv ninh zieqv duqv ninh za'gengh maaih haaix nyungc jaax-zinh. Da'nyeic daaih, yie nyei gorx-youz haih nziaauc doic yaac guangc yie nzengc mi'aqv. Da'faam daaih yie ganh yaac jiez gorn zuqc kouv aqv, zuqc kouv aqv. Weic zuqc yie nyei zinh nyaanh naaic liuz nzengc, yaac qiemx hnyouv sie mv maaih haaix nyungc maaiz nyanc. Zinh nyaanh yaac nzengc nzengc, muoz-doic haih nziaauc doic yaac guangc nzengc mbuo. Liuz, jiez gorn kouv aqv, haic aqv, nzauh aqv, yiem norm ziangh hoc. Liuz ninh zuqc yiem nyei deic-bung naaic hnangv nor, zuqc mienh dorh ninh nyei goux mangc nzungx. Caux jienv ninh mbuo hnyouv sie naaic, yie hiuv gorngv hnyouv sie ngorc gorn naaic, daaih za'baengc daaih mingh aqv, naaiv uix zuiz aqv. Wuov baamh mienh nor gorngv sin nyei ngorc ninh hnangv nor. Mv baac lingh wuonh nyei jauv ninh maiv hnangv nor. Lingh wuonh naaic za'gengh mangc buatc ziqc zuiz taux Tin-Hungh bou hec wuov nyungc. Da'feix daaih ndortv naanc taux ndoqv se dongh mv nzunc mi'aqv. Hnangv nor, mbuo mangc mingh gorngv taux norm ziangh hoc naaic, naaiv dauh dorn-faix naaic ninh dingx laaih fai ninh mingh zoux yie mv deix gong, ninh hnamv nzuonx se zuqc yiem naaic deic-bung mienh dorh ninh mbuo mingh goux dungz mangc saeng-kuv, nyanc dongh, nyanc dungz miev, nyanc dungz siaaux. Deix dungz miev dungz siaaux naaic, mbuo naaiv mbuo tong mienh naaic gorngv mv maaih haaix nyungc ndongc haaix aqc. Mv baac ei I^saa^laa^en, ei Yiutai Mienh nor, mbuo yungz dungz se benx dongh waaic jiex caux leiz-hopv jiex nyei nyanc hopv fai nyei dungz. Dungz ga'naaiv naaic ninh benx dongh leiz-hopv maaih uix nyei leiz-hopv jiex. Mv baac ninh mbuo zungv mingh nyanc hnangv nor. Naaiv yaac maaih a'leiz nuqv taux mbuo Giduc mienh ih hnoi, mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei qangx caux ziangh hoc naaic, mbuo zungv hnamv taux naaic. Mbuo mv gaengh gorngv buatc jiex naaic, mbuo yaac mv gaengh zoux jiex deix dongh leiz-hopv, zeiv-waaic fai nyanc jiex, dongh caux jienv dungz nyanc jiex. Mv baac ei naaiv za'gengh hopv jiex dangh. Nuqv bun mbuo gorngv ih hnoi naaic, mbuo sienx Yesu mienh ih jaax naaiv, mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh tiuv yietc duqv zorc longx, duqv bieqc siang-ziangh maengc. Mv baac mbuo coqv mingh zoux aengx gauh waaic jiex fai aengx gauh la'hopv jiex gorngv, dongh mbuo mv gaengh zoux jiex nyei wuov, dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh, mv gaengh sienx Tin-Hungh. Liuz mbuo ih zanc mbuo hiuv daaih mbuo mingh zoux deix jauv, mbuo ziouc coqv mingh zoux deix jauv. La'hopv, dongh waaic, dongh gamh nziev jiex deix jauv naaic mbuo zoux. Ninh hnangv nor nyei, weic zuqc yiem naaiv norm qangx caux naaiv norm lungh ndiev mbuo buatc Yiutai Mienh nuqv. Ninh naaic ninh yiem die maa gunv fai goux jienv, ninh zungv hnamv zaaic, ninh zungv hiuv taux naaic, ninh zungv buatc jiex. Mv baac laaix ninh gorngv douh ganh bungx nqoi mingh gau, siangx zuqc mbuo dorh mingh goux saeng-kuv, gaengh goux saeng-kuv hnangv, siangx mingh caux jienv mbuo nyanc siaaux. Mbuo mangc gaax hnangv, mbuo seix gaax mbuo yiem naaiv mbuo zoux benx fu'jueiv, mbuo zoux benx Giduc nyei naamh nyouz dorn fuqv sieqv, meih mbuo ganh oix zuqc zaah mangc zongx deix. Mbuo yiem biauv mv gaengh ndongc naaic kouv, mv baac mingh wuov naaiv zoux hnyouv ndongc naaiv kouv. Weic zuqc mbuo yiem naaiv sienx jienv Yesu mienh maaih yiem naaiv Ging-Sou njaaux dorh mbuo ndongc naaiv longx, mbuo ziouc coqv mingh cioux zoux leih go Tin-Hungh. Aqc jiex nyei ziangh hoc, mbuo zungv maaih qangx ziangh hoc haih guaih hnyouv taux ndau. Mangc mingh da'hmz ninh gorngv hnyouv sie yaac cei, cei mv duqv nyanc gaux, nyanc mv baac zungv mv duqv nyanc gaux. Mbuo buatc zoux waaic nyei jauv naaic bieqc hnangv nyei, zoux leiz-hopv nyei jauv yaac bieqc hnangv nyei. Mbuo hiuv duqv gorngv ninh hnyouv sie nyei ziangh hoc bieqc hnangv nyei. Ngorc yaac ngorc, cei yaac cei, duqv gaux nyanc, yaac duqv nyanc nyei yaac mv duqv gaux nyanc, kouv ndongc haaix. Ninh ziouc jiez gorn hnamv nzuonx, yie dorngc mi'aqv, ziqc zuiz mi'aqv. Dorngc se ziqc zuiz haaix dauh? Dorngc Tin-Hungh, ziqc zuiz ninh nyei die maa mbuo. Hnangv naaiv mbuo ganh hiuv duqv gorngv, mbuo ziqc zuiz mbuo nyei jiu-baang, ziqc zuiz Tin-Hungh yaac ziqc zuiz mbuo jiu-baang, yaac ziqc zuiz mbuo jiu-baang nyei m'ziex sic mienh, yaac ziqc zuiz taux mbuo nyei die maa, zoux die maa nyei mienh. Se gorngv mbuo benx yietc dauh die maa, jiu-baang benx muangx gorngv, jiu-baang benx ziangh horngh. Nor mbuo yietc laanh nyiemc cuotv mingh ziouc, mbuo za'gengh zuqc zuiz, mbuo oix zuqc nyiemc zuiz, gueiv hnyouv, tov Ziouv guangc mbuo nyei zuiz, daaux nqaang nzuonx daaih. Liuz aeqv, bun mbuo jiu-baang caux zoux gong nyei mienh tengx mbuo daux gaux, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, mbuo guaiv hnyouv zoux Tin-Hungh maaih qangx caux ziangh hoc longx nyei. Mbuo zuqc zaang fingx daaih weic mbuo caux Ziouv duqv siang-siang maengc, yiem mbuo nyei hnyouv diuh maengc duqv dingv daaih caux baamh gen nyei zeqc fih hnangv. Mangc mingh da'feix norm muoz-deic Tin-Hungh se hnamv meih, fai hnamv yie, fai hnamv mbuo wuov joux waac gorngv hnamv mbuo nyei, hnamv meih nyei, meih benx yietc dauh dorn-faix dingx laaih. Mbuo yaac benx yietc dauh fih hnangv nyei. Mbuo jiu-baang mienh naaiv yaac benx yietc dauh hnangv dorn-faix dingx laaih yiem naaiv ziex jienv lungh ndiev jiex daaih. Maiv dauh nzang, maiv dauh fitv guaix. Mv baac ih hnoi mbuo buatc daaih, ih hnoi mbuo zieqv duqv daaih, mbuo nyei ong-gux, ong-taaix, mbuo nyei ong, mbuo nyei die mv hiuv. Ih hnoi mbuo benx dorn, mbuo benx fu'jueiv mbuo hiuv. Mbuo nyei die maa mv hiuv, ih hnoi yie benx fu'jueiv yie hiuv, yie sienx Tin-Hungh, yie daaih zieqv Tin-Hungh, sienx Ziouv Tin-Hungh. Jiex gorn yiem naaiv yie fingx yiem mbuo nyei maengc, benx mbuo zoux dorn benx sieqv nyei mienh, benx die benx maa nyei mienh. Maaih deix daaih coc mbuo daaih naaiv sienx daaih zuqc jienv naaiv. Mbuo nyei die maa mv gaengh sienx Tin-Hungh, mbuo nyei ong-gux mv gaengh sienx Tin-Hungh. Hnangv nor, maaih deix mbuo gorx youz doic mv sienx Tin-Hungh, mbuo ganh yietc dauh sienx hnangv. Mbuo oix zuqc mingh lorz mv zeiz nor, mbuo daaih hnangv naaiv dingx laaih. Hnangv naaiv dauh dorn-faix dingx laaih nyei die maa gorngv nor, ninh benx yietc dauh wuov daic daaih mingh aengx nangh daaih. Mbuo naaiv duqv daic mingh fai mbuo duqv biopv jienv fai daic mingh duqv ziec jienv lungh ndiev fai ziex norm ziangh hoc zanc mbuo cingx duqv nzang mienh daaih. Mbuo nyei deic-bung mbuo duqv sienx Tin-Hungh, jiez gorn mbuo aengx guangc mienv zaangc Tin-Hungh. Dongh naaiv mbuo fungc mv hiuv, mbuo fungc mv lorz, aengx mbuo corc hnyouv ndongc naaiv nor, ei mbuo nyei za'eix oc, ndongc naaiv nor, wuov morngx oc, hnangv nor, mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo maaih norm za'eix tengx mbuo maaih biaa nyungc nyei a'leiz. Da'yietv se yietc zungv maaih zuiz oc. Tin-Hungh hnamv mbuo naaic, mbuo yietc zungv naaic maaih zuiz, mbuo zuqc zieqv duqv. Mbuo se hnangv wuov dauh dorn-faix nor, dingx laaih mingh aengx duqv da'nqaang nzuonx. Da'faam, mbuo maiv muangx, maiv oix muangx Tin-Hungh, mv baac mbuo haih ei ganh nyei hnyouv haih kungx zoux dorngc weic Tin-Hungh hnangv. Weic mv deix jauv naaic, mbuo maaih zuiz, Tin-Hungh oix guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo hnangv yietc dauh dorn-faix dingx laaih mingh, Ziouv ninh oix kei, oix dorh mbuo nzuonx daaih oix duqv longx. Mbuo maiv muangx Tin-Hungh, mv baac maiv ei ganh nyei hnyouv zoux, kungx zoux dorngc Tin-Hungh hnangv. Mv baac Ziouv ninh oix njaaux, oix fioux bun mbuo cing nzengc daaih. Mbuo daaux nqaang mbuo haih muangx Ziouv, yaac haih ei Ziouv nyei eix, mbuo haih zoux haih bangc Tin-Hungh nyei banh zeic jienv mingh. Da'feix daaih, ninh haih tengx mbuo, weic zuqc mbuo ganh hnoi laaix mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo ziouc buangh kouv naanc, mv deix jauv buangh kouv naanc. Hnangv naaic Ziouv ninh oix bun mbuo tov gorn norm gaax, jaang gaax dauh nyaiv, bun mbuo duqv bungx nqoi daaih. Mbuo yaac aengx hnangv nor duqv daaux nzuonx sienx longx Tin-Hungh. Mbuo aengx haih hnangv nor maiv zoux dorngc Tin-Hungh. Mbuo mv buangh norm kouv borqv jienv mingh wuov hingv aqv, mv baac mbuo jiez gorn aengx duqv longx jienv mingh wuov hingv. Aengx hnangv nor, maiv zeiz nor mbuo sienx Ziouv daaih yiem naaiv, sienx Ziouv daaih yiem naaiv buoqc zaangc liuz mbuo zoux mingh, daaih dongh norm ngaeqv, daaih dongh norm gaax, daaih dongh mv deix sic, daaih dongh mv deix leiz daaih gunv yiem jienv mbuo nyei maengc. Mv deix ziouc coc mbuo yiem naaiv hoc hiuv liuz mbuo zoux mingh aengx jaa nyei, daaih naaic daaih dangx mingh zoux waaic camv jienv mingh, mv horpc deix. Mv baac Ziouv ninh mbenc ziangx, ninh hnamv nzengc mbuo dauh dauh. Se gorngv meih maaih laaix mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, ziouc haih buangh kouv nyei jauv, kouv naanc nyei jauv naaic, mbuo ga'gaanv naaiv hnyouv tov Tin-Hungh tengx mbuo guangc mbuo zuiz aqv. Ninh hnangv nor, daaih mv baac mbuo goiv hnyouv nzuonx sienx Tin-Hungh nor, Tin-Hungh ziouc a'hneiv zipv mbuo, dorh mbuo nzuonx. Hnangv naaic, Ziouv hnamv mbuo ninh hnangv naaic. Mv zeiz gorngv wuov ninh hnamv mbuo yietc laanh mienh aqv. Mv dauh mienh zoux dorngc yie liuz, Se gorngv ninh mv nyiemc zuiz naaic, haaix zanc ninh aengx daaih heuc yie, aengx daaih bangc yie naaic, yie maiv muangx ninh, fai yie maiv tengx ninh, yie maiv caux ninh zoux doic nor, mbuo dorngc. Ziouv zeiz hnangv naaic. Ziouv hnamv mbuo, Ziouv hnamv mbuo, ninh mangc jienv mbuo, bun mbuo haih zoux gaux zoux dorngc taux ninh. Liuz mbuo maaih hnamv nzuonx, ninh mbenc jienv hnyouv, ninh an jienv naaiv bun mbuo maiv hnyouv nzuonx. Ninh aengx mv oix bun mbuo a'hneiv zipv mbuo, dorh mbuo nzuonx daaih duqv longx yiem Ziouv nza'hmien, yiem Ziouv nyei maaih qaqv nyei. Naaiv se benx yietc nyungc dongh Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo nyei za'eix bun taux mbuo. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun mbuo yiem ih hnoi Ging-Sou gorngv taux yiem naaiv njaaux taux mbuo camv nyei. Liuz mingh taux duqv nor se weic bun mbuo ganh duqv longx yiem mbuo dauh dauh nyei maengc. Naaiv maiv zeiz aqv, naaiv maiv zeiz eix leiz, mv baac naaiv se njaaux mbuo dauh dauh duqv caux Ziouv juangc yietc norm siang-ziangh maengc nor, mbuo dauh dauh maaih buonc hoqc, dauh dauh maaih buonc hiuv, dauh dauh maaih buonc haiz, yaac maaih buonc caux jienv ceng mbuo Zaangc Tin-Hungh yiem naaiv. Liuz mbuo duqv juangc jienv mingh hoqc, deix mingh longc yiem mbuo nyei maengc tengx ganh dauh. Naaiv cingx daaih lengc jeiv jiex bun taux mbuo Giduc mienh yiem ih hnoi. Hnangv nor mbuo yietc wuonv Ging-Sou hnuqv tengx mbuo se mv zeiz hungh hec, mv baac ei mbuo nyei za'eix mv zeiz hungh hec, mv baac zei Ziouv nyei za'eix nor, dauh dauh maaih leiz yaac duqv leiz, zoux horpc yaac duqv leiz, bun Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv gunv mbuo maaih lorz nzengc nyei leiz. Naaiv se Ziouv nyei za'eix aqv. Liuz mingh taux maaih i norm a'leiz yie bun mbuo gorngv, zunv se weic bun mbuo ganh duqv longx se maaih hnangv naaiv. Se gorngv mbuo leih Tin-Hungh go, mbuo maiv bangc Tin-Hungh nor, zoux haaix nyungc cuotv taux bun mbuo, haih hoic taux mbuo ganh. Naaiv se benx setv mueiz nyei waac. Se gorngv mv deix jauv mbuo leih go Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh nor, jiez gorn hoic zuqc mbuo ganh. Da'nyeic daaih, mv baac haaix zanc mbuo daaux nqaang nzuonx lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh hnangv haaix zoux bun mbuo, Tin-Hungh ziouc oix guangc mbuo nyei zuiz. Da'yietv, da'nyeic, oix dorh mbuo bieqc taux siang-ziangh maengc fai siang-maengc. Yiem naaic haih zoux kuv sic, yietc gorn yiem mbuo maengc cuotv aqv. Hnangv nor naaic mbuo zinh ndaangc yietc laanh mienh ciouv waaic jiex nyei mienh, mv baac mbuo goiv hnyouv sienx Ziouv Tin-Hungh, duqv Ziouv nyei Singx Lingh, Ziouv longc mbuo hnamv ninh nyei mienh, hiuv nzengc maaih ziex nyungc fiem-fingx cuotv daaih za'gengh longx mbuo buatc mbuo horngh, baamh mienh caux mienh mbuo horngh. Hnangv naaic, mbuo laengz zingh nyei Ziouv Tin-Hungh ganh benx mbuo nyei Ziouv, benx mbuo nyei ndau kaux dorngx. Mbuo haih hnangv haaix nor ziangh yiem naaiv seix zaangc, mbuo mv dungx hnamv daaih wuov haiz maiv lamh kaux, zeiz hnangv naaic, nyungc-nyungc mbuo zuqc bangc kaux Ziouv Tin-Hungh. Za'gengh mv duqv mbuo zuqc mbuox mienh muoz tengx mbuo, kaux yaac tengx mbuo caangh laangh, yiem mbuo nyei maengc hnangv haaix nor haih jaa nyei fatv Ziouv, yaac jaa nyei maaih Ziouv nyei za'eix, yaac jaa nyei maaih gaux cong-mengh, haih ei jienv Ziouv nyei eix mingh, yaac laangc gau jienv Ziouv Yesu nza'hmien mingh. Haih mbuo nyei fatv Tin-Hungh, mbuo mv leih go Tin-Hungh, yiem mbuo dauh dauh nyei maengc caux norm hmuangv doic, norm cai-doix, caux mbuo benx dorn benx sieqv nyei mienh, laengz zingh Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun mbuo ih ndorm duqv hoqc gorngv hnangv haaix duqv bieqc mingh yiem siang-siang maengc nyei mienh. Maiv zeiz aqv, mv baac mbuo gengh buov hnyouv buov eix bun Ziouv Tin-Hungh longc mbuo, weic mbuo zien-zien nyei mbuo zaangc Ziouv Tin-Hungh, yiem horpc nyei leiz yaac horpc nyei dorngx. Mv zuqc mienh daanh mbuo, mv baac mbuo haih benx yietc norm dangh longx nyei yiem naaiv baamh gen hingh fai zimc fai aengv, taux ganh dauh benx zuiz dongh jangx yiem naaiv ndiev. Ceng hec Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bieqc mbuo jiu-baang doic, mbuo nyei Ging-Sou duqv dingc naaiv, bun mbuo maaih gaux, maaih zeic cong-mengh, fu-sux Ziouv nyei gong, weic ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux jienv mingh. Ziouv ceix